Уникальнай кинигэ мээлэ көстүбэт кустуурап кинигэтэ. Ону дьиэниэхэ бэлэхтиибин. Бүтэн иһин махтанан тураммын. Махтал. Игидэйгэ 39 сыл библиотекарынан үлэлээбит Федора Васильевна музей күнүн көрсө бу бэлэх ууммут кинигэлэрин таһынан эгэлгэ тиэмэлээх открыткалар коллекцияларын дьон көрүүтүгэр анаан аҕалбыт. Үлэтигэр көмө, тирэх оҥостубут, оҕолорго кэпсииргэ диэн араас кэмҥэ атыыласпыт открыткаларын эйгэтэ олус киэҥ. Ленинтэн саҕалаан Аҕа дойду Улуу сэриитигэр хомсомуолга тиийэ. Коллекционер сэҥээрбитин, кэрэхсээбитин тиһэн иһэр киэҥ билиилээх Федора Васильевна музейдары кытта ыкса ситимнэһэр. Холобура, Ленини, ити Сталины, Фридрихи Энгельсы хайда умнуохтарай? Ким билэргитэн кэлэн көрүөхтэрэ. Онон мин ити кинигэлэри уонна ити аккырыккалары төрүт, суох гыныахпын төрүт баҕарбаппын, ол иһин музейга биэрэбин. Чөркөөх музейга ыытыам. Эрдэ биэрбит материаллардаахпын өссө эбэн биэрэбин онно эбди. Идэлээх күннэригэр бу соһуччу тосхойбут үөрүүттэн Маргарита Арисовна сирэйэ сырдаан, харыс үрдээн сылдьар. Кылам гыммыты бар дьон хараҕын далыгар таһаарыы киниэхэ үрдүк дьолго тэҥнээх. Быычыкаайыктан сэдиптээн, онтон ситимнээн, кыралаан сыҕарыйан, баараҕайга тахсан кэлиэххэ сөп диэн өйдөбүллээх үлэлии сылдьар Арисовна бүгүҥҥү булумньуга эмиэ үгүс саҥаны арыйда. Бу наһаа үчүгэй эмиэ аккырыыкка, эмиэ солун баҕайы аккырыыкка. Бу буоллаҕына туох, били Аҕа дойду сэриитин тематыгар оҥоһуллубут хартыыналар уонна аккырыыккалар набордара. Бу манныгы эмиэ мээнэ көрбөккүн. Мин бу аан бастаан көрдүм киниэхэ маннык ба. Маны барытын тэниттэхпитинэ сыалай бэйэтэ биирдии хартыыната бэйэтэ туһунан история. Герои гражданской войны диэн. Хэп, уонна герои Великой Отечественной войны якутяне диэн. Хэп, онно биир киһибит үс слава орденнаах биһи саха Тааттаттан уонна Саха сириттэн собус-соҕотох киһибит Дмитрий Ананьевич Петров баарын көрөммүн орон таһаардым биһиги киһибит маннык аккырыккаҕа киирэн сытар эбит диэммин. Бу Россия гиэнэ. Бу курдук үтүө дьон көмөлөрүнэн 2017 сылтан үлэлиир эдэр музей фондата хаҥыыр, кэпсиирэ элбиир. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.